إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تسالون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. وبعد، فإن الله سبحانه وتعالى لم يقبض رسوله صلى الله عليه وسلم حتى كمل علينا دينا وتم علينا نعمة، ورضي لنا الإسلام دينا، وحجرنا من اتباع سنن من كان قبلنا من سنن من كان قبلنا حتى لا ننحرفا عن محجة البعيداء التي تركنا عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال أج من قائل وأن هذا صراطي مستقيم فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. وقال قرطبي رحمه الله: هذه السبل تؤم اليهودية والنصرانية والمجوسية وشائر أهل الملل وأهل البدع وأهل الدلالة. والنبي سيد قدر رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بالشبر وجراء بالجراء، حتى لو دخلوا في جهر الدب لاتبعتموهم. فقلنا: يا رسول الله، اليهود والنصارى؟ قال: فمن؟ أمبي الله تنو أمبا يا فدلي أمبا دمنيني أمبي أنيني الله في أكان كيشي كابان يركون تورو منانك بارجو نيالاي جوم من كندا ودي كندا بغاي نيالاي جوم من فيلي كندا بغاتي سرولا نيالاي جوم من فيلي ودي فيلي لا موتي سرو من بو كندا بلمو ambe sereya kafo masite minni batoci ala makka kani ala kelempe wute jonyogonte alala ambe sereya muhammad wala ka jondo wala ka cidendo kisini nema baka balmo mu'minu ayesira alanye akasheko hakebela sayakana na uma bada na tesilamawiye ala ko hadama dewa ayesira alanye masami nyawda ka bonnin kelena ko ninkele ka furmuso da kabo ol ayerela minye che chama ani muso chama ka chari kabo nunu fulala ayesira sinji fanaye akana tike akad walay kurusili bagade awuka ala ko mu'mino ayesira laye akakuma sabati lawun fo akakuma tilelewun fo ni mo min tugura la ko tugura ci denko yenni yoro soro ni yerami nakabo ko sobe no temina kaboye kuma benyu may alaka kuma de tasira woni tabolo benyu may ciden ka kanda sirade alaka tanuna kisibaka ko be juguma ye ko kurawde dina kono ko kura be bidiya
bidia be fili be tasuma de kono no temina ala masami na korota lendo masami sene lendo na korota lendo ama ka ciden mina abada fo aye aka dina timanye ka kan nema fana ko dafanye ko timanye aw ala ayambali aye islamiya fana ala masabbai islamiya fana ajenanaye anko ke dinaye ala yambali ka fo mogo munun temena anyan kana tugulu kasrawu ko minye yahudani nasara ala yambali an kana tugulu kasrawu ko nube ke sababu ye kanjenge kabo sira jele minni cide nyantoaka ala katanuna kishibaka ala masamin korota lendo aka korana bayin kono ako ciden ni sira minnana de ko ode ale ala kasira tilele nyai ko beka tugo de ko akana tugu sira misenu ko nuba fara kabo ala kasira tilele ma imamuna Qurtubi ayafu aka tawsiri kono akunni sira mise munu fuleni nye ko abe yahudiya yata abe nasara yata abe majusi yata ani dina jugu tobe ani bidiyaw ani filibanti asiraw ako abede ben ni sira misenuna balma ba sayyidul qudri fana ya mafula ako ciden ko ale kam manton aw bina tugu mogo munun temina awunye abenu kasira mina katugu ko nu ye sibrinya keleke yoromi abe sibrinya keleke nu ye nongon ke yoromi abe nongon ke har nu donna ko dinga kono abe tugu ko sebo ko cide ma way yahudani nasara e sawa akoni ulute jondo awon balmo nin kalom mun fulen ni nyambe nin kalom mununa ne ambe sahu wakati mununa nasarau yahudaw na nasarau uya kella day nasarau ya kella day fetu dobu bolo ni wakati nonuna o feti adoye munye ko isa bangeli feti bafo nouvelle o ben nin kano kata mugani nani kata mugani duru ko oye isa bangeli ni sanyele munafana sanyele mali wakati fana feti bu bolo ubafo idi keresmis o fana nasara ka sanyele ma feti ni feti fula belle shiriye boli batode ni feti fula min fula ninye utunde isa yere ka dina kono urumanu ulude ka minye isa ka bangeli urumanu ka bato fendo de do uka boli o boli wode ka bangeli fetiye nouvelier tumamu donan nasara dina la uya sama ka don nasara dina la ka ke isa bangeli fetiye isa bangeli feti min fulanya leshiri ye boli batode urmanu ka boli do wode ka ewa wolo ewa fetido uya sama ka don nasara dina la kake isa ka wololi fetiye ate isa ka dina kono minye sanyelema fana urmanu ka boli sanyelema tumbu ka boli so akono uka boli so sanyelema min fulani nye uyode fana sama kado nasara dina la kake sanyelema fetiye nube kado di nyogoma donc mbalma donna ni feti fula min fulani nye sallaba inate minye isa ka bangalie anisa nyelemata ulesiri e boli batode nasara bu feteke silama chama fana bu feteke nasara unofe silama munu ni kafiri la dege kaduye silama munu ni kafiri la dege la uye ani mugo jengenaw munu jengena kabo ala kasirama ani filibantu silama munu ni ulul la dege bagawuye o silama chama fana tugura nasara ko ni fetu fetilila kaso feti fulaimbe ute isa ka dina kono doni ke bagaw ko isa yere ka wololi asanke menanina sanke me duruna de ni feti nunu donan nasara ya kono tunta kono
awa boli bato de do fana ha a wajibilin be silama doni ke bagauka ani silama kalam bagau uka ujeja kan ni la duniya silama ulade ka fo feti fula min fula ni fula belle siliye boli bato de silama ko do de ni mogo mo be faran nasara kan ni feti nununa i faraluka boli bato de la de i faraluka boli son fetu de la de silama kan ni do awon balma ni feti fula utesewa dina udote ate be isa ka dina dote ate be silama ka feti ko saba afolo shirku alladhi huwa azamul junub ni feti fula ye mushrikiya ude mushrikiya mi ni ale de junubu be kumbabai ni feti fula ye mushrikiya de fulala inna aslahuma wasaniya daqilun fi din muharraf feti fula lesriye boli bato de nu oye o boli bato takado dina kono fana dina min jengenendo min yen nasara dina awa sabana ni feti fula fetini wa tasabbuhu bil kufari dalin alladhina nad'u Allah azza wa jalla kull yawmi wa laylati fi salawatina an yujannibana tariqahum sabana ni feti fula fetili islama fe kafiri la degede do kafiri mununye fili bantu ye namba ke ka ala deli masammi senalendo akorota lendo amba ke ka ala deli suni tile anka farda sallula ko akan kisi kantanga munun ka sirawu de ulude ka la degeye ewa minye nouvelle ani 30 fetili mbanamo ninko sabakama silama manka ye nin feti fula fetili la dele munye kwanka na faruka قال تعالى ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون alako silama ma kwa kanake komi mugode kitabe dira mugo munumma awunye akanake komi ulu nyogono nabunyima français janyana ubolo udusukun jara uchaman kera fasiqi wala ni dalilay ni alaye balilike mugo kana tugu yahuda ni nasarako fungo fenyu ka feti ko no ka bato kode kana faruka wala ikakote ciden fanako man tasabbaha biqaumin fa huwa minhum ciden ko ni mugo bonko nyaganya iya ladege akoye ulu ye kabade iye mugo ladege iye ulu ye kaba awa feti ladege li buntemi ay aya do ani ni hadisa kama ala ko qur'ana kono wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara awliya ba'duhum awliya'u ba'd wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum inna allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin alakum mu'minu yahudani nasara akanu ka bisi nyoye de akado yahudani nasara de nyogo bisi nyoye ulu de nyogo nkoke bagaye awa ko mugo nini yahudani nasara e ulu de mina kuki ka tek nyogonye kuki ka je nyogoye ibu ladege alako e uye kabade ako e yahudani nasara de kaba ko ale ala ko ale te tonyalikela kanda de awa ikera tonyalikela fanaye parce que iye bisi nyogoya do nyorola amanka do yoromi balmu yahudani nasara ka feti munu fulani ye silama kana faruka la misonjala kana farukwa ula fana kana faruka ni feti lila ni dumuni tobiye kana faruka ni feti lila ni nyogon foye kana faruka ni feti lila ni kado diliye ikana kado duma ni feti kono nu ya duma kana mina
ate daga ye min ibn qayyim akwa ka kitabu kun ahkamu ahlul jimma akon min ka yahudani nasara kufo uka sallula ko haramu ya leno bi intifaqil ulama ko ya haramu de ko doni ka babbe bennoka so solitola e ka yahudani ya liyan nasara aka nyugon fo ko sanyele ma fetu ube ko ni wali fetu haramu do doni ka babbe bennaka mo ma nyugon so ola awa akon nu yufo fana uka fetu la ko abe komi ni mo min yesudu be kuraye ni yafo akon mo ni yahudani nasara nu yufo uka fetu la ko aka jugu kateme ni mo min dolomi ni bafo ube ni mo min jene yake ni bafo aka jugu noye parce que anko ko munundo ulle siriye fulanka fuya ni boli batode abe komi ni mo min yesuduri kuraye dro e yafo ko yemminke ko akani donc mbalimau silama ya yere ma bon ni haramu la de kana faruka foila mina na kere yala ni nasara ka fetili de o mina ni ya feroma ya haramu ke ya songo mina ya nafulo haramu le mina awai donna aya kono ni ala ko wala taawanu ala al ismi wal udwan ala ko kana nyogon deme junubuni yadala ni mogo yen nasara u deme ni feti nunu na ni fengo fenye idonna ni aya kono yu deme junubula yu deme yadala men balima kaba ko de islamu ka koye silama fule dongo do e ka farada wula ani minye kan nafilaw ifule ka duwawu do kala ika sallin kono ika farda bela ika nafila ka araka bela yala silama mo duwawu korodo de wa ube o duwawu maseka jabi silama mo de wa amado ويدعو جمعي اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يفلك الدعوة يكون تري الله إن كان دكتا يكسر تريلما جون كسر يمغو منون نيما إن كان دكتا ولو كسرما ولو ينبي نيما ودي أني صديقيناو أني شهدسو أني مغو نيما iko alaki kanda kata ulu kasirama awa ikon tigala mbi tanganyini awa idiminara mugo munun koro aniye mugo munun fili a mbi tanganyini ikin kishi kabulu kasirama de ala diminara jon koro yahudiyo ani mugo chinya do ibanna kabara kenan ala ye mugo jumaye mugo fili bantuye nasara ani mugo be ala batoni ka hakilina de ni delati bolo donc e fuleka duwawu ke ka arakam bela ikan nafila ka arakam bela ni ka farda ka arakam bela ko ala ki kisi yahudiyu ka sirama ala ku kisi nasaru ka sirama taranti e jamana ka shebe dese nasaru doronde bosa o silama be ni do min fo tarami na ubeta sesa ko taranti aw beta sesa ko nouvelle aw be dumune baw tobe ko nouvelle aw be dumune baw tobe ko tarantie nin do wutarami ata korodo de wa ubi abe do min kala majabide na yasuru ni islamu be nin do korodo ube na yasuru islamu be nin do minna abe jabi she kelente sa silama bolo jamana in kono ko nouvelle ni tarantie janko ka dumune ba tobe janko kata nasarau ka fuleru nu ka so parefeu ore be islamu ka bara yorowula ore be islamu ka dula balma malika islamiya tungaranke do sade jamana in ka islamiya be tungaranke yala de niye isa so masiri lenye ni nasarau ka ewa tarantie fetu ka minawuye islamu de taro ni ya so parlenye ne aye silamu de taro ni ya kari kono na we jonka kari kono na de silamu de do silamu aye sirala nya ka sabali
ولن ترد عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم يهودان النصارى وتجي ما بدا على كوتشيد ما يهودان النصارى تسويتا ما بدا فني تغرو كدينكو ni mogo maga matugu nasara ko ulu mako taw bolo awde tuguru ko ulu mako site awtala ay hakili soro me ibe mogo doye silamiya kono dina wajulu kelaw dina almamu ubu dambe kata sunnama ulu de ni mogo be nyogon sambe ka nyogon fo ni feti nununa ka bona ne ke ka letero ci nyogon makka dumuni tobi ka sewsa munu makala wulu betame ni jamana ka kalambago wire kerate munu makala wulu betame donu kanto ko sanyele makono nunu nye feti sempulu de akana ko gele ya mo bolo feti sempulu tere boli bato feti wude do nko chide nye don fula soro madina nkaw bolo betulonge ku kono akon ni nye don fula juma ko ni nye don fula bado de sanyele ma betulonke ku kono chiden ko yen nunu fula toy ala yu falawma don fula wuye minin kausa nunu nye minye sungalo salli anillahi akantige salli chiden mu ka fetu bu bolo shaykhul islam ibn taymiyyah ko iqtida siratil mustaqim fi mughalafati ashabil jahim akuni sungalo sallite anillahi akantige salli ako feti be jian kuna be haramu be bidia feti de na be jian kuno abe haramu abe bidia ni sungalo sallite ani minye lahi akantige ani dogo kun ka feti minye jumaye ninde islamaw tay me ko munun fule ni nye islamaw atate nunu nye islamaw aye bon nununa awa nama bon nunu na bara aka barikana ka fangate seka sagama abe fengo fen soro dogo ya madedo walillahi li ijjatu wali rasulihi walil mu'minina walakin al munafiqina la yafqahun bonyani karama be ala bato de la bonyani karama be soro ciden ka tugu nyonya de la bonyani karama be soro de mu'minu farala nyogon ka kamin ke sere ka tugu ko bonyani karaba bo soro de la de me munafiqu todo وديات عمر كنا نحن قوم أعجنا الله بالإسلام فمهما ابتغينا لإجة من خير أجلنا الله عمر بن الخطاب كو أون سلامو ألا يوم بنيا كان كورتا ني سلاميات مني مغو يب بنيا ني كورتا ني فيموري دي لا من تني سلاميات ألا بي دوغيات سلامو فلو دوغيا ما ديدا ويوكا قرآن بلا ويوكا سنة بلا min yew ka salafu salihu ka tabolo uyulu bila pew tuguli kera yahudani nasara de ko mi cire nya fo chokobe hari nu donno ko dinga ko na be do no fe hari sa do la cire ko hari ni yahudani nasara nu jera muson no fe bolonde kono afana be muson mina ka jene yake nae bolon kono o be ma ke silama bolo ala kan kese ala kan tanga بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا ونياد بن قنم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أراد أن ينصح لجي سلطان بأمر فلا يبديه علانية ولكن يأخذ بيده فيقلو به فإن قبل منه فجاك وإلا كان قد أدى الذي عليه له رواه ابن أبي آسم في سنة وحسنه الشيخ الباني بل مو ni ladili kofe ka silamaw ladi feti munun fulen ni silama aya ka bolo buwala pew akana yahuda ni nasara akana faruka ka foyla akana faruka la foyla
akatte mauka komi donto no temna ka boy mbalmo silamo karamo sunnamo aya jija ka sabala ka siralanya ka limaniata akasagi kataka qur'anan aka sunnama ala fahmi salafu salih akana fennoro ni sunnala min ta kono de akana galonda ni sunnala akana galonda salafu salihu tabuloma balmo minye kam masakin kallegu fo ku boroto mimbaruka erjo sosowula ika jamachela ika derisula anyo nyalente mo sibolo jamakulu sibolo fo munum bu dambe kata sunnama me sunna dote da ate sunna kono bi ate sunna kono sini ate seka do kono ciden ka hadisa de fulen ninye iyadi bunu qanan ako ciden ko nim mo min ne ba fe ka konan jiya ke famaye iba fe ka konan jiya ke masakaye ko dola ko ciden ko kana fo kene kade kana bange ka foye kene kade akum me kam masake minana boloye ina kallan kolonya min bi bolo konnen jam min bi bolo ikele na kele iko faye na yamina odo ikele na kele na me ka konnen jamina alaye min bila eka koy ka kaye eyo ke kaba ko were site eka balmo an ka salafu tabulo ninde Sheikh Abdullah Bumbaji ko akol laysa min manhaji salaf at-tashhir bi uyub al-ulat wa dhikri dhalika ala al-manabir wa majami' an-nas Sheikh Abdullah Bumbaji ko aka majmu fatawa kono ako salafu ka tabulo te ka famu kama sako kan lebu bange keneka ka fo jamala ako salafu ka tabulote awa ko abena ni fawda de ka jamana nyagambe ka ke sababu ye mogo te fama ka kuma lame abeke sababu ye mogo te tugu fama ka nyamaro ko abena ni fawda de akumme sirami ikanka ke fama konanjiala ko ibu konanja e yere ni unu nyogon cede ikele ni fama kele akoy ba akonanjiya wodela awli mukatabati ube be letri sebe kata fama ma ka konanjiya ikal letri la akonu tese ni mbela ube e yere bado doni ke boga munu ni fama kasuru be se ka sama ika konanjiya fo oye kota la se fama mo ka bilasira Bumbayi ko fama be bilasira nin chogodola Sheikh Salih Fawzani ko ako kata fama kan lebu fo mimbaruka ka fama kan lebu fo jama dalal jayirula ka fama kan lebu fo jama chela ako har qur'ana maswama ako qur'ana ko chogodi fatiyahu wa qula inna ar-rasula rabbika fatiyahu ako qur'ana la alako ako Musa ni Haruna ma kwaye ta Firauna fe ako ala ma fu Musa ni Haruna ayejo kari kononala ayejo jama chela akafo Firauna e kafiri e taguti ako Firauna e taguti edere ya ala ma fu uyeku kafu ninchola de ayawre kula ko faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatazakkaru aw yaghsha ako Musa ni Haruna aye akoye kuma nuguma de fo Firauna adola ana miri ana siralanye Firauna e kafiri Firauna e taguti me ala ma fo Musa ni Haruna ayta jo bedde kono ayta jo kare kono nawla ayta jo jama chela akafo Firauna e kafiri e taguti de ala mu nyamrano ya fatiyahu akwa ta fede aw be sige radio soso wala be sige mimbaru ko abe fama wulle bu fo abu boroto
ni fama wulila wala ku be dan sigi wala o ba fa ko fama munu nu teso bila siraliman ngalo ede be fenna qur'ana mi bilala sunna mi bilala salafu mi bilala ede be fenna ala mi bilala kide mi bilala salafu ka tabolote aw nyana fama fana wu fana te fen kalama min be dina nyuman kala ka famu ka sagi katika dina nyuma masagi katama koy ebe akeka dina nyanyini chogo mi famu fana ba nyanyini o chogo la koy ebu ka jiya ko kalama chogo mi u fana bi ka dina ka ko kalama o chogo la koy min be dina kono min te dina kono aw nyana famu fana take ka nyanyini nkono dina nyuma be kambe la sisa abe angelela abe français la abe sinawala abe arabula abe kambela ni koy be dina nyuma nyini sawawa jumay abe kambela si saw internet uka aw yana fana ta nyanyini min balimo ni qur'ana ma mugo min jo ki dade ni ciden ka hadisa mi dade uye min damina woni dade o usman ibn affan yufo ako inna allaha la yanzu bi sultani ma la yanzu bil qur'an usman ibn affan ako ala be kodo sama ko jugudo sama kabo mugo cela ni fama sababu ye ni masake sababu ye qur'ana tese ko jugu sama kabo mugo cela tumame bumbaji yani asru aya sarahu ako paske qur'ana be mugo de nafa hadisa be mugo de nafa limaniya be minna min be siralanye qur'ana wajibu bo de nafa qur'ana wajibu ni hadisa limaniya be minna abe siralanye qur'ana bo de nafa me akom min ni limaniya tela ite siralanye nimbe wotanye nyangili bugoli kaso ode bo tanyo ako sumana ka kuma lanyine yode amena ka fawuyo kawo sigi mimbaru ka fama lebu fo ku boroto ate qur'ana kono ate hadisa kono salafu ka tabolote men ni mugo mi qur'ana mi imako hadisa mi imako min daminana ini dade dere ko harama ume amamme do yu boroto mimbaru ka ko do damina to sisa abetara da yelema ka beyelema ka tanuniye atalawun iyaka wa talawun fi din fa inna din Allah wahid wuje fata bun yamani yode fo akoy kana ken noniya chamani kuluru chaman tige dinala alaka dinan yekelende me tucha ama hari me do yunani ko boroto ko kalle bufo me sisa wiye ko do ke sisa domina na dro atara sigi ka vocal wureni ewa ya tenwere ewa video were ubo kutanu kuma jamu ala kama kodwa hari biabe chinyanyini hari biabe sagi kata chinyama ambe ala deli ala ka jamana basigi ala ka fitina nunun duga kabo jamana kono ala ka faamu limaniya duma kalanya siranya duma ala ku sabati nu be dina jonnin jamana kono ka silamiya sariya jonnin jamana kono balu mani tunkera la halaya atunde la hala do tumbe jamana en kono te jamana silani malite ni fama jamana ka masake de be sira jamana denye masake be sira population nye jamana be marawala fo jamana do ni population de ka sira masake nye ni jamana do ni population masira masake nye doro marate se ka ke jamana te se ka jofana yo min daminana adola jamana do ni population na sira masake nye ni o kera jamana be jo me no make jamana te koy hari du fule du tigi ni ede be sira ka du dewnne ebe se ka du mara wala ambe ala deli ala kanu deme ala kanu sabati ala kallimana yale siranya ani dina famu ko nyuma be dusukun kono har binu be dina nyanyene donc karamogo ay sabali ay dade Cheikh Albani yode fo akon nasihati an tastamiru bi da'wati wa an tabtaidu an shiyashati fadhalika khayru wa abqa Cheikh Albani rahimahullah akwale be konnan jammin ke doni ke bawuye abe konnan jammin ke dawa ke lawye akwa ayo kontine aka dawala aka ka dawa ke aya mabbo politique ma
ako woni kelaw ayawma bo politique uma ako ode yawma heraye ode bellaba awa dawa kelaw yawma bo politique uma koy ayaka qur'ana nyanyini anyanyini chogo nyugumala aka hadisa nyanyini chogo nyumala aka salafu ka kumanu ka tabolo nyanyini chogo nyumala aka ke uluka ayamma bo politique makoy ambe Allah dalalaka famudam rabbana atina fid dunya hasanatan fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.